Прошу вас. Саламатсыздар ма, құрметті түлектер, құрметті ата-аналар, құрметті абитуриенттер, қазір бізді қарап жатқан. Біз 2 апталық марафонды жалғастырудамыз. Бүгінгі таңда біз инженеринг және ақпараттық технология факультетімен біз танысамыз. Здравствуйте, уважаемые зрители, уважаемые родители, абитуриенты. Мы продолжаем наш двухнедельный марафон открытых дверей. В нашем марафоне мы ознакомим вас со всеми привилегиями нашего университета. Сегодня в нашем эфире будет знакомство с факультетом инженеринг и информационные технологии. Да, друзья, я хочу напомнить, что все свои вопросы вы можете оставить здесь у нас в комментариях, мы обязательно на них ответим. Ну а сейчас разрешите представить наших участников конференции. Декан факультета инженеринг и информационные технологии Алиев Бахадир Азимжонович. Заведующий кафедрой механизация, автоматизация производственных процессов Усупов Сабиль Сейдказиевич. Заведующий кафедрой информационные технологии Маликова Феруза Умирзаковна. Руководитель управления цифровизации города Алматы Кунербаева Баян Кайратович. Главный инженер ТО «Пивзавод» Бектимисов Женспек. Главный механик ТО ФКО Алматы Жолдыбалин Досан. Мастер компрессорного участка АО «Бахус» Иргалиевич Вячеслав Юрьевич. Президент ОЮ Казахстанская ассоциация холодильной промышленности профессор АТУ Цой Александр Петрович. А также руководитель студенческой лаборатории Роболаб Нуржан Жумахан и руководитель студенческого клуба «Ренессанс» Булат Алмамбет. Бахадир Азимжонович, здравствуйте. Здравствуйте. Хотелось бы первое слово предоставить вам, как декану факультета инженерии и информационной технологии. Вам слово. Спасибо. Уважаемые выпускники, уважаемые родители, уважаемые гости нашего эфира, мы рады приветствовать вас в стенах АТУ, можно сказать, в онлайн-режиме. В частности, наш факультет инжиниринга и информационных технологий, сегодня представит вам информацию о тех достижениях, о тех возможностях, о будущем наших студентов, с которым вы могли бы себя связать судьбой, скажем так, выбором профессии. Құрметті бітірушілер, құрметті ата-аналар, құрметті біздің қонақтарымыз, эфирді қонақтары, сіздерді АТУ университетіне, Алматы технологиялық университетіне қош келдіңіздер деп айтамын. Бүгін біз сіздерді инженеринг және ақпараттық технология факультетімен таныстырамыз. Біздің мамандықтар, мүмкіншіліктер, біздің мамандар, біздің достар, әріптестер, әртүрлі өндірістің уәкілдері бүгін қатысып жатыр. Сондықтан сіздерге осы, мен ойлаймын, өте қызықты ақпаратты ұсынамыз деп отырмыз. Рұқсат берсеңіздер, мен шағым презентациям бар еді, соны қосып, сіздерге қысқаша жалпы жағдайды факультетпен таныстырсам деген ойдамын. Біздің факультет енді мен ойымша қазіргі заман талабына сәйкес мамандықтар дайындайды деп есептеймін. Сондықтан бізде осындай қазір енді мамандық деп айтпаймыз, біз жаңа талап бойынша білім беру бағдарламалар деп айтамыз. Соның ішінде ақпараттық жүйелер есептеу, техника және бағдарламалық қамтамасыз ету, бағдарламалық инженерия, автоматизация және басқару, технологиялық машиналар және оборудование, роботы и робототехнические системы, холодильные машины и системы кондиционирования. У меня здесь презентация на 2 языках, поэтому я параллельно буду рассказывать о факультете, скажем так, и на русском, и на казахском языке. Более подробно об этих образовательных программах расскажут заведующие кафедры, поэтому я буду говорить об основных моментах, которые касаются вообще поступления в университеты, в частности, в наш университет. В первую очередь, я допустим, хотел бы сказать об группе специальностей. Дело в том, что с этого года наши абитуриенты должны будут вписывать
не название образовательной программы, а вписывать группу образовательных программ. И только потом внутри этой группы образовательных программ выбирают конкретное направление. Поэтому хочу подчеркнуть, что в частности для образовательных программ автоматизация и управление, қазақша айтсақ, бұл биылғы бітірушілер бағдарламаны таңдамай, бағдарламалы топты таңдайтын болып келеді құжат тапсырған кезде. Сондықтан сіздерді біз бағдарламалы топпен айтып өтейік, ал жалпы мамандықтар бойынша, ішіндегі бағыттар бойынша кафедра меңгерушілері түсіндіріп өтеді. Соның ішінде бірінші айтатыным бұл электротехник және автоматтандыру. Бұл бағыттың ішінде, бұл топтың ішінде автоматтандыру және басқару мамандығы бар, роботы және робототехникалық жүйелер мамандығы бар. Если мы говорим, допустим, о группе образовательных программ, которые представляет АТУ, это вот направление группы электротехники и автоматизация. Прошу всех наших абитуриентов помнить о том, что вы выбираете группу образовательных программ. Если как бы говорить по-старому, группу специальностей, которые объединены в блоки такие крупные. В частности, если мы хотели бы в будущем иметь специальность автоматизации управления, роботы и робототехнические системы, то вы должны рассматривать группу образовательных программ электротехника и автоматизация. Следующая группа образовательных программ это механик, келесі бағдарламалық топ бұл механик және металл өңдеу. Оның ішінде бізде технологиялық машиналар мен жабдықтар, тоңазытқыш машиналар және ауа баптау жүйелері деген бағыттарды бағдарламалар кіреді. Сондықтан осы бағдарламаға келешекте оқуға түсеміз десеңіздер, сіздер механик және металл өңдеу бағдарламалық топты таңдауларыңыз керек. Для того, чтобы получить образование по направлениям технологические машины и оборудование или холодильные машины системы кондиционирования, вам необходимо будет выбирать группу образовательных программ механика и металлообработка, которая включает в себя данные направления. Следующим блоком нашего факультета я хотел бы отметить блок образовательных программ информационной технологии, куда входят информационные системы, вычислительная техника, программное обеспечение и программная инженерия. Об этих всех образовательных программах подробнее будут говорить наши заведующие кафедры. Келесі бағдарламалық топты айтатын болсақ, бұл ақпараттық технологиялар тобы, ақпараттық жүйелер, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, бағдарламалық инженерия деген оқу бағдарламалары кірген. Осы бағытта келешекте маман болам десеңіздер, сіздер ақпараттық технологиялар тобын таңдау керексіздер. Барлық осы бағытта, осы мамандықтар бойынша біздің таңдау пәндеріміз, болмаса бейіндік пәндер деп айтамыз, математика және физика. Сол ақпарат естеріңізде қалсын. Если вы выбирали профилирующие предметы математика и физика, вы всегда можете выбрать наш университет, наши специальности, наши образовательные программы. Кроме того, что вот в общем по специальностям, я думаю, подробнее ниже будет сказано, я хотел бы отметить, что у нас есть клуб Раболаб, также это студенческие клубы IT Solution Center. Все эти клубы, они работают с группами студентов по интересам, рассматривают, об этом наши руководители этих групп вам расскажут. Это лаборатории, это клубы. Я думаю, что более подробную информацию вам более наглядно представят наша молодежь, скажем так, наши лидеры в этой области. Вот. Жаңада айтқандай, Раболаб бізде студенттік ұжымдар көп. Соның ішінде ең алдында бізде Раболаб лабораториясы бар. Одан қоса енді халықаралық деңгейде танымал болып келген тағы да IT Solution Center деген орталық бар. Сондықтан бұл орталық туралы сіздерді тереңдеу біздің осы топтардың жетекшілері, біздің жастарымыз таныстырып өтеді.
жалғаста. Жалпы айтатын болсақ, біздің университеттегі тек қана біздің факультеттегі мамандық емес, басқа мамандықтардың барлығы аккредитациядан өткен. Қазіргі заман талабына сәйкес халықаралық аккредитация деген түсінік бар. Оның бұл заман талабы, сондықтан біздің мамандықтардың барлығы осы аккредитациялардан өткен. Және жалпы айтатын болсақ, біздің мамандықтар соңғы жылдары қарастырсақ, мына Қазақстан бойынша, ұлттық рейтинг бойынша жүлделі бірінші, екінші орындарда жүр. Сондықтан біздің университет өз мамандықтарымыз бойынша танымалы, елімізге танымалы деп айтатын болсақ болады. Әрине, бізде университетте екі тілдік білім бар. Екі тілдік білім бағытында бізде Плеханов университеті қазір жұмыс істеп жатыр, Ресей экономика университеті. Екі диплом беруге мүмкіншілік бар. Сондықтан бұл жерде біздің қалаушылар, біздің студенттер, егер олардың бағана білімінде жалпы білім деңгейі жоғары көрсететін болса, сонда мұны екі дипломды алуға мүмкіншілік бар. Одан қоса тағы айтатын болсақ, бұл Қырғыз экономикалық университеті Рысқұлбек атындағы қос диплом мүмкіншілігі бар. Разахов атындағы Қырғыз мемлекеттік техникалық университетінде қос диплом алу мүмкіншілігі бар. Бүгінгі күнде бұл бағанағы университеттердің саны көбейіп жатыр. Қазіргі жағдайда ендігі жылға дайындық көріп жатырмыз. Бұл IT мамандары бағыты бойынша мына сол жалпы біздің мамандардың барлығы бойынша ИТМО деген Ресейдегі университетпен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Егер келісім шартқа келісетін болсақ, біз қос дипломды осы бағытта бере алатын боламыз келешектен. Жалпы айтатын болсақ, енді мына қысқаша айтып өтетін болсам, біздің университетте Erasmus плюс халықаралық бағдарламалар бойынша, болмаса мемлекеттік гранттар бойынша, кейбір жағдайда университет пен екі университеттің аралығында келісім шарт бойынша біздің студенттер шетелге, басқа университеттерге оқып келуге мүмкіншілігі бар. Биыл мысалы бізде Шакир Мұхтар Белосток технология университетіне барып келді бір семестрге, Габрово университетіне барып келіп жатыр біздің студенттер. Жалпы Пловдив қаласындағы Тағам технология университетіне барып келіп жатыр. Бұл тізімді ары қарай жалғастырып айта берсе болады, бұл мүмкіншіліктер бар. Бұған біз қазір терең мән беріп жатырмыз. Неге дегенде бұл келешек, мына глобализация дейді, сондықтан университеттердің аралығында көп тығыз байланыс болып жатыр. Сырттан бізге де басқа университеттен оқушылар келіп оқып жатыр бүгінгі күнде. Ну, я хотел бы отметить, что наши все специальности аккредитованы. Аккредитованы они на международных рейтинговых агентствах. По последнему году и вообще последние годы наши специальности занимают лидирующие позиции в рейтингах, национальных рейтингах Казахстана. Поэтому это очень важный момент. Кроме того, мы сейчас осуществляем выпуск студентов с двойными дипломами, когда студент получает два диплома, в частности, это Российский экономический университет имени Плеханова, Киргизский экономический университет Рыскулбекова, ну вот еще ряд университетов, Киргизский государственный технический университет. И вот в настоящее время мы плодотворную работу проводим с университетом ИТМО России, который является лидером в области IT и холодильных технологий, скажем так. Хотелось бы отметить, что наши студенты активно ездят за рубеж на семестр обучаться. В частности, это вот по программе Erasmus+, министерские гранты, а также взаимная договоренность университета по студенческому обмену. Поэтому достаточно широкие возможности есть у студентов в выборе университетов зарубежных и прохождении там обучения, как минимум семестра. Ну, конечно, не можем не сказать про наших работодателей. Это вот основная часть наших работодателей, которая нам дает возможность проведения производственной практики, в дальнейшем обустройства, трудоустройства наших выпускников. Эти предприятия все у нас участвуют ежегодно в ярмарках вакансий, когда представляют свои компании, и наши выпускники, ну, вот, выпускающие курс участвуют активно вот на этих мероприятиях в поисках
будущей своей работы, профессии. Поэтому в этом отношении наш университет очень активно работает с нашими партнерами, друзьями, производственными организациями. Часть наших гостей сегодня у нас присутствует, так что я думаю, они еще немного расскажут о деятельности этих предприятий. Да, вот здесь тоже русский вариант. Ну, конкретно перечислять не буду, так как все на слайде есть. И более того, наши гости присутствуют сегодня в эфире. Махадир Азизович. Ага. Да. Вам спасибо большое за презентацию. Я уверен, наши абитуриенты, наши выпускники, те студенты, школьники, которые хотят к нам поступить, они обязательно увидят все в этой презентации. Да. И, конечно, вот, да, Альмадей, прошу вас еще раз напомнить, что у нас вот есть сайт, информация, колл-центр. Большое спасибо, да, за внимание. Сізге де көп рахмет презентацияңызға. Енді бізде YouTube-тан басқа Instagram-ға да сұрақтар келіп жатыр. Енді бірінші сұрақ. Мен өзім Мақтаарал қаласынан боламын. 63 балл алдым. Физмат. Атуға грантқа түсе алам ба? Қандай мамандықтарға түсе алам дейді. Заков деген кісі Заков никімен сұрап жатыр бізде. Енді бұл сұрақ өте маңызды ғой қазіргі күнде. Біздің бағанағы бітірушілер, мектеп бітірушілері қазір ентіден өтті. Әрине грантқа ілінетін бағанағы міндет ниеті бар. Енді оны айтып өтетін болсақ, біздің мамандықтардың нақты биылғы қалай болатынын айтуға қиын. Бірақ та енді былтырғы жылғы өту балдарын айтатын болсақ, енді әртүрлі мамандықтарға байланысты әрине. Қазақ тобында өздеріңіз білесіздер, өту балы жоғарылау келеді орыс тобына қарағанда. Сондықтан мүмкін ең төмен балл болғанда 50-58 балл шамасымен былтыр болған біздің факультетке түсетін болса. Сондықтан соның ішінде бізде мына біздің колл-центрге хабарлассын. Ол жерде біздің бағана міндетті түсіндіріп беретін адамдарымыз бар мамандықтар бойынша. Енді түсінікті инженерлік мамандықтар балы шамалы төмендеу, мүмкін сол біздің инженерлік мамандықтардың ішіне қосылса болатын шығар деп ойлаймын. Рахмет сізге көп. Енді тағы да айта кетсем, біз... Выпускники, уважаемые абитуриенты, я, во-первых, поздравляю вас с окончанием школы, получением долгожданного аттестата. Также поздравляю с сдачей ЕНТ и думаю, что вы все довольны своими баллами. И теперь, конечно же, самый ответственный момент – это выбор вашей профессии, будущей вашей жизни. Как вы правильно выберете свою специальность, так проживете долгую и счастливую жизнь. Я вот сейчас хотел бы представить презентацию, где хотел бы более или менее подробно рассказать о специальностях, об образовательных программах нашей кафедры, которые мы проводим. Ну, декан вам уже говорил, что практически все образовательные программы в настоящее время поделены на группы специальностей. В данном случае у нас подготовка ведется по двум группам образовательных программ. Это механика и термообработка, такие образовательные программы, как технологические машины и оборудование, холодильные машины и системы кондиционирования. Вторая группа образовательных программ электротехника и автоматизация, где есть специальности автоматизации управления, роботы и робототехнические системы. Я бы хотел познакомить вас с теми основными дисциплинами, которые вы будете проходить, если вы будете поступать на специальность технологические машины и оборудование. Как вы понимаете, что есть так называемые базовые дисциплины, без которых механик – это не механик. Такие дисциплины, как теоретическая механика, сопромат, конструкционные материалы, ТММ, теория механизмов машин, гидравлика, теплотехника и другие. А также есть цикл профильных дисциплин, без которых
вы и сможете стать специалистами. Такие дисциплины, как монтаж и эксплуатация технологических машин, ремонт технологических машин, а также все виды машин и технологического оборудования всех процессов, механических процессов, гидромеханических процессов, маслообменных, тепловых процессов. И кроме того, естественно, вы будете изучать, как проводить расчет и проектирование этих новых машин для пищевых производств. После окончания данной специальности вы будете обладать знаниями в области естественных наук, методов научных исследований, будете проводить работу по техническому оснащению рабочих мест, метрологическому оснащению, автоматизации технологических процессов, монтаж, наладку и испытания нового оборудования, проводить мероприятия по эксплуатации и техническому обслуживанию, организацию и ремонт оборудования, а также восстановление деталей этого оборудования, а также будете, естественно, заниматься расчетом, проектированием и модернизацией технологического оборудования. Естественно, после окончания университета вы можете достичь таких высот, работать на предприятии главным инженером, главным механиком, механиком по обслуживанию и ремонту оборудования, проектировщиком, конструктором конструкторского бюро по производству нового технологического оборудования. Вторая, очень популярная специальность холодильной машины и системы кондиционирования. Это новая специальность. В Казахстане еще никакой университет не готовит, кроме нашего университета. Кроме базовых таких дисциплин, имеются достаточно интересные дисциплины, такие как теоретические основы холодильной техники и систем кондиционирования, машины и аппараты холодильной техники и систем кондиционирования, монтаж, наладка холодильных систем, холодильная обработка пищевых продуктов, автоматизированное проектирование этих машин, энергосберегающие технологии в холодильных системах. Это я перечисляю только те основные дисциплины, которые касаются специальности. После окончания можете осуществлять расчетно-экспериментальную деятельность, внедрять новые результаты исследований в процессе разработки и проектирования холодильных машин и систем кондиционирования воздуха, обеспечивать техническое оснащение рабочих мест, организовывать работы по автоматизации производства, монтажу, наладке, испытания, эксплуатации нового холодильного оборудования, принимать научно-технические и организационные решения по внедрению результатов научно-технических и проектно-конструкторских разработок. После окончания вы можете работать главным инженером на предприятии, главным механиком, механиком по обслуживанию холодильного оборудования, по ремонту холодильного оборудования, проектировщиком, также конструктором новых холодильных машин и систем кондиционирования. Наиболее также популярная специальность автоматизации управления. Вы, конечно, прекрасно знаете, что в настоящее время все производства практически они автоматизированы, имеют автоматические линии, автоматические станки, и поэтому без автоматчиков производство сейчас работать не может. Основные дисциплины, которые проходят по данной образовательной программы, это вот теоретическая основа электротехники, математическая основа технических систем, теория систем автоматического регулирования, различные специализированные языки и технология программирования, микропроцессорные комплексы и другие, а также профильные дисциплины. Это программирование ПЛК. ПЛК – это программируемые логические контроллеры, без которых практически автоматизация работать не будет. Моделирование и идентификация объектов управления, автоматизация технологических процессов, автоматизация систем управления, а также SCADA-система. Это удаленное управление различными автоматическими линиями. После окончания данной специальности вы будете обладать базовыми знаниями естественных дисциплин, которые способствуют формированию высокообразованной личности. И знать современные информационные технологии и моделирование технологических процессов, автоматических систем, участвовать в работах по расчету, проектированию, модернизации автоматических систем управления, подготовке проектной, технологической, технической, конструкторской документации, а также экспертизы новых принимаемых решений.
После окончания вы можете работать главным инженером, главным специалистом по автоматизации, инженером по обслуживанию автоматических систем, по ремонту автоматических систем, программистом по наладке ПЛК, системотехником по проектированию автоматических линий. Также новая специальность – это роботы, робототехнические системы. Как вы понимаете, что автоматизация производства без роботов и робототехнических систем также не будет работать. В настоящее время у нас есть предприятия, которые уже внедряют новые роботы и робототехнические системы, которые закупают в России, в Германии и в других развитых странах. Поэтому данная специальность является очень востребованной в будущем. Проходят такие очень интересные дисциплины, как алгоритмы и структуры данных, инструментальные средства обработки программ, программирование на таких современных языках, как Java, Python, программирование на C++, программирование, а также моделирование систем управления роботов и робототехническими системами. Роботы, робототехнические системы, технологии удаленного управления автономными роботами, а также системы управления интеллектуальными мобильными роботами. Это вот только часть тех дисциплин, которые вы будете проходить по данной специальности. После окончания вы можете использовать современные информационные технологии и моделирование технологических процессов, участвовать в работах по проектированию, модернизации роботов, робототехнических систем, проектной, конструкторской документации, применять новые методы и средства автоматического управления роботами и робототехническими системами. Чем вы можете работать в будущем? Ну, начинать вы будете, конечно, с инженера по обслуживанию роботов, роботических систем, по ремонту этих роботов, программистом можете работать, системотехниками и в будущем стать главным специалистом или даже главным инженером предприятия. Все эти специальности, все эти дисциплины преподаются на нашей кафедре. На нашей кафедре более 30 профессорско-преподавательского состава, из них 6 докторов наук, профессоров, 10 кандидатов технических наук, ассоциированных профессоров, 5 докторов PhD. Это молодые люди, которые недавно защитились последние 3-5 лет. Имеются около 13 лабораторий, в которых проводятся лабораторные работы. Это лаборатории по гидравлике, по электронике, по электротехнике, по оборудованию и другим различным технологическому оборудованию. Ну, также на слайде представлены различные оборудования, которые имеются. Кроме этого, в университете есть центры, научные центры по переработке мяса, по переработке хлебобулочных изделий, зернопереработки и другие, где вы также будете изучать эти дисциплины, проходить лабораторные работы. И кроме этого, как здесь декан уже вам говорил, что у нас более 30 работодателей в Алматы, в Казахстане, с которыми мы тесно работаем, и на этих предприятиях работают наши выпускники. Они уже работают там начальниками, главными инженерами, главными механиками, основными вот специалистами, ведущими специалистами по автоматизации, по механике. И это наша гордость нашего университета. Вы знаете, что наш университет уже отметил 60 лет, как выпускает специалистов. И за 60 лет очень много наших выпускников, которые работают на этих предприятиях. Спасибо вам за внимание. Ждем вас, ребята, в нашем университете. Выбирайте наши специальности, и вы будете востребованы на производстве. Спасибо вам большое. Сабит Сейдказиевич, спасибо вам большое. Большое спасибо за презентацию. У нас теперь поступил от наших друзей вопрос. Ақылы түрде Индира Өмірзакова спрашивает. Ақылы түрде түсіп кейін грантқа ауысуға мүмкіндік бола ма? Ja, ондай мүмкіндік бар. Егерде сіз 4-5 сабақты оқысаңыздар, жыл сайын грант, бөлінген гранттан орындар босайды. Сол орындарға конкурс жариялайды. Сол конкурстан егерде өтсеңіз, 1 жылдан кейін, 2 жылдан кейін, жыл сайын бізде конкурс болады. Ондай орындар, бос орындар бар. 5-6 орындар болады жыл сайын. Рахмет көп-көп. Ал келесі біздің қонағымыз заведующая кафедрой информационной технологии
Маликова Фируза Умирзаковна. Қайырлы күн, ата-аналар және құрметті түлектер. Сіздерді Алматы технология университетінің ашық есік марафонына қош келіпсіздер. Қазіргі уақытта ақпараттық технология кафедрасы келесі білім беру бағдарламасы бойынша мамандар дайындайды. Ақпараттық жүйелер, есептеу техника және бағдарламалық қамтамасыз ету және программалық инженерия. Ақпараттық саладағы жұмысты болжайтын инновациялық мамандықтар өте танымал әрі дамыған. Мамандар әртүрлі меншік нысанындағы кәсіпорындарда және кез келген салаларда сұранысқа ие. Ал олардың негізгі міндеті ақпаратты жинау және өңдеу үшін заманауи технологияларды пайдалану. Осындай негіздерге ақпараттық жүйе, есептеуіш техника және бағдарламалық қамтамасыз ету және программалық инженерия сияқты мамандықтар оқытылады. Оқытудың бұл танымал бағыттары кез келген мамандықтар, кез келген компанияның кеңсесіндегі жұмыстан бастап өз кәсіпорын құрумен аяқталатын түрлі салаларда дами алатын қазіргі заман жастары таңдайды. Құрметті түлектер, біздің ақпарат технологиялар кафедрасының лабораториялары толықтай заманауи құрылғылармен жабдықталған. Ақпараттық технология кафедрасының мамандықтарын оқып бітіргеннен кейін әрбір түлек келесі мәселелерді шешуге құзыретті болады. Жоғары деңгейдегі тілдерді бағдарламалау, ақпараттармен жүзеге асырылатын түрлі операциялардың байланысты бағдарламалық қамтамасыз етуді әзірлеу, әртүрлі мақсаттағы бағдарламалық қамтамасыздарды әзірлеу, бар компоненттерден, яғни ақпараттық жүйелерді жинау, оны пайдалану, қолдану және деректерге қатысты қауіптерден алдын алу. Және де біздің студенттер веб-серверлерді, интернет сайттарды құруды, ақпаратты сандықты өңдеуді және ұйымдастырушы қызметті мәселелерді шешуге құзыретті болады. Біз ұсынып отырған мамандықтың болашағы, егер де сіздер біздің дипломдық түлегіміз болсаңыз, кез келген IT саласында зерттеу қызметімен айналысасыз. Ол ақпараттық жүйелер мен технологияларды әзірлейді, енгізеді және бағалайды және бақылайды. Бұл ақпараттық үдерістермен жұмыс істей білуді, оларды баптау, өңдеу және пайдалану үшін оңтайлы құрылғылар мен әдістерді таңдай білу көрсетеді. Кәсіби дағдыларды қолданудың негізгі салалары сауда үрдісін автоматтандыру, заманауи білім беруді бағдарламалық қамтамасыз ету, бизнесті, өндірісті және ғылыми зерттеу ұйымдарын компьютерлендірумен айналысасыздар. Мамандық бойынша жұмысқа орналасу перспективаларыңыз, біздің түлек, яғни бакалавриат студент, IT саласымен байланысты кез келген бағытта жұмыс істей аласыздар. Бұндай мамандық мемлекеттік және коммерциялық ұйымдарда қажет. Олар экономикалық және қаржылы мекемелерде жұмыс істейді. Жұмыс қашықтанда болуы мүмкін, ал жоғары кәсібилік жағдайында тек отандық компанияда ғана емес, шетелдік компанияға да орналасуға болады. Егер де әрі қарай білімдеріңізді жалғастыруларыңыз келсе, біздің кафедрада келесідей магистратура мамандықтары бар. Яғни ақпараттық жүйелер, ғылыми педагогикалық бағыт, ақпараттық жүйе, бейіндік бағыт және де жаңадан ашылған мамандығымыз біздің программалық инженерия, ғылыми педагогикалық бағыт. Біздің кафедрада IT саласында атақ даңқы шыққан білікті мамандар білім береді. Яғни бізде жас доктор PhD мамандықтарын бітіріп келген оқытушылар қызмет етеді. Құрметті түлектер, сіздерді Алматы технология университетінің ақпараттық технология кафедрасының сапалы білім алуға шақырамыз. Рахмет, Фируза Умирзаковна, сізге үлкен осындай тығыз ақпарат үшін. Фируза Умирзаковна, сізге көп рахмет. Ал енді біздің келесі қонағымыз HR бизнес-партнер АО ИП ФС Казахстан Анастасия Кочеткова. Коллеги, здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, студенты. Целью нашей сегодня с вами встречи я хочу рассказать вкратце о специфике инженерных профессий и о карьерных перспективах. Профессия инженеров базируется на оборудовании на производствах, которые производят продукты, услуги, продукты, изделия, которые мы используем каждый день. То есть это от продуктов питания, напитков до строительных материалов. Это важная профессия, которая востребована во всех странах, и ее востребованность растет с каждым годом в силу вызовов нового времени. Хороший инженер знает свою работу от и до,
он умеет системно мыслить. При этом специфика профессии такая, то что, скорее всего, при отборе на работу вас попросят не только рассказать о себе, о своих достижениях, но также попросят, например, разобрать и собрать редуктор. Поэтому уже сейчас начинаете получать практический опыт, вы можете проходить стажировки, вы можете заниматься ремонтом автомобиля. Главное, чтобы вы вникали, пробовали на практике и развивали свое мышление, тем самым реализуя свои теоретические знания. Представьте себе ситуацию, что на крупном автоматизированном производстве произошла поломка. Чем дольше время, затраченное на решение проблемы, тем больше потери у компаний. В этой ситуации компания полагается на профессионалов, на механиков, электриков, киповцев. Поэтому чем лучше вы разбираетесь в тонкостях своей профессии, тем больше вы будете востребованы на рынке труда. Что касается рынка труда, возможно, кто-то из вас заметил, что сейчас появляется много вакансий инженерных в различных международных компаниях, в том числе ФЕС Казахстан, где требуется знание английского языка. Раньше для проектов и сложных производственных задач привлекались иностранные эксперты. Сейчас все больше ценятся местные специалисты, которые могут заменить иностранных благодаря своим знаниям, умениям и способностью говорить на языке и понимать технические спецификации для оборудования на английском языке. Поэтому, кто еще не начал изучать английский, начинайте. Начав изучать сегодня, вы повысите себя в цене на рынке труда. В нашей компании, в ФЕС Казахстан, работает много выпускников АТУ. Перед выступлением я поговорила с двумя из них. Станислав Вериш, наш руководитель завода, который прошел свой карьерный путь от механика, говорит, что для успеха нужно хорошо делать, несмотря ни на что. В молодых специалистах он, как руководитель, хотел бы видеть стремление развиваться и самостоятельно обучаться. Также я поговорила с нашим самым молодым сотрудником в компании, который уже почти год работает в мехцехе. Он также проходил у нас стажировку в компании, его зовут Максим. Он считает, что главное с первых дней работы показывать свои знания. При этом оба моих коллеги отмечают, что не нужно бояться, нужно просто делать на практике. Я их в этом поддерживаю, поэтому желаю всем успеха, роста. Помните о важности инженерных профессий сегодня и не бойтесь, идите к своим целям. Спасибо большое, Анастасия, вам за эфир, за то, что вышли к нам на связь. Спасибо большое за внимание. Спасибо. Я также хотел бы напомнить для наших уважаемых зрителей, всех, кто сейчас смотрит наш эфир, у нас сейчас вот здесь на YouTube странице Назым Есполатовна отвечает на все ваши интересующие вопросы, потому что у нас время в эфире ограничено. Назым Есполатовна является сотрудницей Алматинского технологического университета, а также по должности является заместителем декана. А теперь наш следующий гость, главный инженер ТО «Первый пивзавод» Бектемисов Женспек. Добрый день, уважаемые коллеги. Я очень рад, что участвую в этом конференции. Немножко о себе. Я являюсь выпускником АТУ 2011 года. Дистанционное обучение было оборудование. Достиг этого главного инженера. С 2004 года я работал в такой компании, как Carlsberg Казахстан. Начинал работу оператором. С 2012 года, после выпуска 2011 года, до 2018 года, декабря месяца, работал главным механиком ТО Carlsberg Казахстан. На сегодняшний момент, то есть, работаю главным инженером ТО «Пивзавод». Хочу пожелать родителям, выпускникам в выборе производства, в выборе высказанные пожелания я поддерживаю.
автоматизация КИП, инженеров КИП. И плюс еще бы хотел, особый спрос есть на специалистов таких холодоснабжения, холода, то есть компрессорщик. Вот. Мое пожелание, вот выбора родителям, чтобы в выборе профессии не ошибетесь, в действительности толковые знания очень нужны вот таким пищевым производством, промышленностям. Вот такое мое пожелание. В действительности при наборе, то есть при выборе на работу, то есть есть такие познания, умение читать чертежи, знания редукторов, насосов, то есть это вся инженерное знание. Поэтому после выпуска технологического университета рады вот так вот встретить вас при прохождении собеседования. Самое главное уметь знание чертежей и принципы работы насосов холодильных оборудований. Вот такое мое пожелание. Посыл такой, что при выборе не ошибетесь. Потребность сейчас нанотехнологий, да, автоматизация идет. Очень потребность не хватает инженеров автоматизации. Это КИП, электронщики и механики. Спасибо вам. Да. Я также хочу, чтобы наши зрители обратили внимание, сейчас нам Дженспек конкретно сказал, какие специальности не хватает вот, на производстве. Теперь разрешите, пожалуйста, представить нашего следующего гостя. Главный механик ТО ФКО Алматы Жолдыбалин Досан. Досан, вам слово. Да, всем добрый день. Тоже взаимно рад участвовать в этой конференции. Но от себя могу сказать, соглашусь с ранее высказанными мнениями в отношении специалистов и абитуриентов, молодежи, которая собирается выбрать эти специальности, инженерные специальности. Не ошибутся, это точно. Востребованность будет на высоте, работы будет очень много. Вот. Золотых гор не обещаю, но обещаю, что жизнь будет насыщена. Насыщена прям до самых верхних краев. И радовать эту жизнь, как бы успокаивать морально, психологически будет то, что вы действительно занимаетесь нужным делом на этой земле. Самым необходимым делом это кормить людей, обеспечивать людей, ну, толкать и развивать нашу страну вперед. Такие мои пожелания. Так что на верном пути мы, инженера. Спасибо вам большое за комментарий, за ваши пожелания. Также хочу напомнить для наших зрителей, уважаемых абитуриентов, то, что у нас действует сайт АТУ, www.atu.kz. Вы можете написать нам на почту. На все ваши вопросы мы ответим. Также действует у нас колл-центр нашего университета. А теперь разрешите, пожалуйста... Альмади, можно я скажу, Альмади, на минутку? Ага, да, давайте, буквально пожалуйста. Я хотел бы наших гостей как бы попросить не расходиться, потому что у меня была просьба к ним провести небольшую дискуссию по вопросам, которые волнуют наших абитуриентов, нашу молодежь. Угу. Спасибо. Хорошо. Да, у нас действительно тут накопились вопросы. Давайте я тогда сейчас представлю нашего гостя, а после будем задавать вопросы. Хорошо? Хорошо. Угу. Следующий наш гость – мастер компрессорного участка АО «Бахус Иргалиев» Вячеслав Юрьевич. Вячеслав Юрьевич, здравствуйте. Что-то он, по-моему, чуть-чуть не может зайти, пытается зайти, не может. Что-то у него проблемы, по-моему, технические. Давайте посмотрим, есть ли он у нас в эфире. Посмотрите. Нету его в эфире, да? Ну хорошо, давайте его оставим на конец, чтобы наши гости не ждали. Следующего гостя нашего пригласим. Президент ОЮ Казахстанской ассоциации холодильной промышленности, профессор АТУ Цой Александр Петрович. Александр Петрович, вам слово. Так, спасибо. Вот сюда. Пока. Вас слышно, вы можете говорить. Так, сейчас я презентацию открою. Презентацию готовить.
этот. Юля. Открывается. Так. Так. Добрый день, уважаемые абитуриенты, уважаемые коллеги, гости. Я немножко подробно расскажу о новом направлении, которое сейчас Алексей Казевич сказал, что о холодильных машинах и системах кондиционирования воздуха. Как он сказал, это специальность новая, практически год она, вот студенты первого курса. Но у нас в Казахстане как бы эта специальность была востребована, и ввиду того, что она была востребована, мы как-то работали с российскими вузами и готовили специалистов. Это в Санкт-Петербургском университете, МГТУ Баумана и Омском техническом университете. И поэтому много ребят, сейчас у нас руководители предприятия, директора, в основном все кончили российские вузы. И то, что сейчас у нас открылся этот вуз, наша специальность, теперь мы уже можем смело у нас готовить специалистов, а не отправлять в Россию, в Питер или в Москву. Так, ну тут в основном холод у нас институт технологической пищевой промышленности. Конечно, для пищевой промышленности это холод известный. Это и камеры холодильные, это и технологические процессы, это и система кондиционирования. Это все технологическое оборудование, которое потребляет холод. Ну, одним из крупных потребителей холода это являются нефтехимические, нефтеперерабатывающие, газоперерабатывающие предприятия. Хотя у нас, я говорю, технологически пищевой, мы как-то тут соприкасаемся с политехническим, с энергетическим вузом, но наши специалисты вот работают в Тенгиз-Шевройле, в Каракчаганаке, в Шымкенте, на Павлодарском, вот в Кантрансгазе даже работают, в Интергазе. То есть везде, где требуется процесс охлаждения. Поэтому специалисты наши будут востребованы и в этой отрасли. Ну, еще, кроме энергетической промышленности, да, нужно и атомную промышленность охлаждать, и энергетическую промышленность. Там системы охлаждения существуют, и там крупные системы охлаждения, просто несопоставимые с пищевой промышленностью, сотнями, тысячами мегаватт холода, которые используются. Ну и так у нас, вы знаете, поднимается торговля, бизнес, и кругом у нас торговые катки, система кондиционирования. В каждом помещении здания тоже применяется система охлаждения. И нужны специалисты во всех наших супермаркетах и бизнес-центрах. Потом еще сейчас в последнее время, сейчас в связи с цифровизацией, центр обработки данных, сотовая связь, телекоммуникационная, огромное количество холода. Там сейчас в Астане огромную систему строят с потреблением холода, сопоставимости с химической промышленностью. Это такое количество холода необходимо для центра обработки данных, для сохранения наших данных. То есть системы холодильные там нужны очень мощные. И нужны конкретно, конечно, специалисты, использующие там холод. Ну, дальше что? Транспорт, вы знаете, воздух, ЖД, морской, логистика, поле потребителей. Вот сейчас, вот недавно у нас министр торговли объявил проект логистика, поле потребителей. И вот наша ассоциация подала в этот проект, чтобы мы участвовали, так как мы оказываемся в этом звене с поля, наши холодильники и потом потребители. Вот. И Министерство торговли приняло наше предложение, в целом сказала, мы возражаем, потому что мы сказали, что решение президента есть предложение, чтобы все научные разработки и монтажные предприятия были желательны казахстанского содержания. Раньше обычно были все иностранные компании, поэтому они приняли это и сейчас на рассмотрении. Ну, это что, о чем говорю? Вот это, например, для школьников. Александр Петрович, пожалуйста, держите ближе к камере, вас плохо слышно. Что представляет холодильная машина? Холодильная машина это самый простой для школьников. Вот я школьников это взял как раз слайд для школьников. Я часто проводил у них семинары в школах.
Вот, ну и рассказывал, что такое. Вот это они, все школьники знают, это работает по второму закону термодинамики, по циклу Карноти, от холодного тела передается окружающей среде, более горячего, с помощью компрессора. То есть это второй закон термодинамики, использует цикл Карноти. Вот согласно этому, это простая машина, так все холодильные машины работают. Поэтому школьники могут не бояться, что там какие-то сложности. Ну, в реалиях, конечно, они немножко по настоящей холодильной машине, они немножко посложнее. Вот, например, кондиционирование для серверов банка данных на углекислом газе работает сейчас, потому что холодильные агенты, углекислый газ и другие холодильные агенты экологически чистые, вот, экологически безопасные. Вот и аммиачные холодильные машины. Вот это для пищевой промышленности. Вот эти аммиачные, вот пищевая промышленность, пивзавод знает, что аммиачные машины, крупные машины, вот здесь двигатели примерно от 300 до 400 киловатт. Значит, объемы, видно, большие такие. Ну, что мы можем дать? Если наши школьники будут с нами работать, мы научим их проектировать систему холодоснабжения и кондиционирования воздуха. Научим компьютерное моделирование проводить. Компьютерное моделирование. Так, ну, так поработаем мы. Основные партнеры у нас это вот Международная академия холода, университет ИТМО, Баумана, Шакарима, семей, там диссертационный совет, Омский технический университет и компания Руданцев, Бицер, компания Гея, это основные. Вот мы ведем научные исследования. Вот сотрудничаем вот с Омским техническим университетом, вот со Стэнфорда консультируюсь. Вот проект ведем совместно АТО, университет ИТМО и Одесса. Вот это 3 вуза ведут этот проект научный. И поэтому я говорю, если школьники будут дальше у нас учиться, они могут с нами участвовать в таких проектах. Ну, самое главное, что я хотел сказать, мы ежегодно проводим конференции «Казахстан холод». В этом году проводили при поддержке Министерства экологии в Астане. Как-то всегда в Алмате проводили. Министерство экологии нас поддержало, потому что мы выдвинули проект, что холодильные агенты являются экологическими опасными. Поэтому давайте, говорю, для Казахстана стратегию и тактику выработаем для того, чтобы как нам вести себя дальше в этом большом мире. И вот министерство поддержало, мы в Астане на Экспо 2017 при поддержке Международного финансового центра МФЦ провели эту конференцию. Вот как раз тут наши все специалисты, все наши партнеры, основные, вот это здесь 12 компаний международных, Бицер, Данцев, Гей и так далее. Вот, ну, то, что хочу сказать, вот наши студенты, бывшие наши специалисты, вот они вот здесь вот в рядах сидят, и они сейчас уже приезжают не просто как специалисты, как его сторонние, они представляют, вот, здесь много людей, человек 5 представителей Данфоса. То есть они наш окончили вуз, и все, и сейчас являются представителями Данфоса, представителями Бицер, представителями Климоваев. Здесь это наши уже студенты, которые здесь работают, являются инженерами, и уже недавно проводили они по аммиачным холодильным машинам курсы. И наш бывший студент Тазиддин Промиль, вот недавно закончил, уже инженер, уже для наших специалистов проводил принцип работы аммиачных холодильных машин. Поэтому отрадно, что наши студенты уже имеют международный авторитет, уже как специалисты международного класса. Спасибо, спасибо. Поэтому ждем вас всех, школьников в АТО. Благодарю за внимание. Спасибо. Спасибо большое, Александр Петрович. Наш следующий вопрос у нас тут поступает от Ералы Канатова. Он у нас спрашивает: ақпараттық жүйелер мамандығына қанша балл жинау керек? Енді рұқсат болса мен сол сұраққа жауап берейін. Әрине, бұл сұрақты барлық қазір бітірушілер сұрап жатыр енді. Оларды түсінсе де болады. Енді биылғы жағдай кішкене өзгеше. Енді бағдарламалық топқа тапсыратын өтініштер қабылдайтын болады. Сондықтан нақты қазір айтуға қиын. Бірақ былтырғы сандық мәндерді шамалап айтса болады әрине. Жалпы конкурста айтатын болса, қазақ топтарына енді 105-104-тен аса болды конкурстың өту баллы былтыр. Мұнда информациялық жүйелер мамандығына мысалы айтып өтетін болсақ. Сондықтан бұл нақты сан емес. Орыс тобына шамалы кішілеу болды, бірақ сонда да 90%-ға жақын, 90 балға жақын болып келді. Нақты айтуға қиын, сондықтан жобалап айтсақ осы шама.
осы балдан асыру керек болып тұр ғой енді сонда. Барлықтарыңызға енді біздің абитуриенттерге әрине грантқа түсіп кетсін деп тілектеспіз, сондықтан шамалап айтсақ осы балдар. 7 проект. Вот набрали. Если полный, закрой его. Так, попрошу выключить звук во время эфира. Вас слышно. Келесі сұрақ. Робототехника мамандығы туралы толық ақпарат қайдан алсақ болады деп сұрап жатыр. Да. Иә. Сабит Скевич, Адельку позови, пусть жауап проедет. бересіз ба сіз, айтсаңыз. Робототехника туралы айтуға болады. Бізде кім Нұржан Жұмахан Адель, қазір как раз бассейн провет. жатыр. Вот, ақпарат болғанда біздің сайтта, Атудың сайтында ақпарат өте көп, сұрақтан алуға болады. Қандай мамандық, қандай пәндер тапсыру керек. Сіздерге уже айтты ғой, математика мен физика тапсырсаңыз, Набираете? мамандық бойынша оқи аласыз. Сондықтан қазір егерде кімге Нұржанға Набираете или нет? Нұржанға сөз берсек, ол тағы осы мамандық туралы айтып берсе. Дусан, мы в прямом эфире. Это Женисбек. Женисбек, сіз микрофонды өшіре тұрасыз ба? Үйдің дауыстары шықпасын. Пожалуйста, дальше продолжаем. Ну, продолжайте, пожалуйста. Да, я хотел бы вообще предложить небольшую провести дискуссию вообще на вопросы, которые интересуют наших абитуриентов, родителей, наших поступающих. Поэтому я предлагаю вот небольшой дискуссионный вопрос поднять вот между нашими коллегами, которые работают на производстве особенно. Почему? Потому что вот хочу ряд моментов отметить, что инженерная специальность вот на сегодняшний день, подготовка такого специалиста, это очень дорогостоящее вообще удовольствие. В отличие от экономистов, юристов и других специальностей, данная специальность требует использования мощной лабораторной базы, программного обеспечения, соответствующих специалистов, привлечения производственников к процессу обучения. Поэтому я вот хотел бы спросить, вот такой вопрос поднять на дискуссию, на обсуждение, уважаемые коллеги. Как вы думаете, вообще на сегодняшний день для нашей молодежи, вы же тоже как бы в социуме, в общем, мы все находимся, насколько вы думаете привлекательна вообще инженерная специальность? Потому что, как мы знаем, что хотят быть экономистами, юристами, логистами. Вот насколько инженерная специальность можно будет привлечь вообще молодежь. Алтынбельгийцы, они сдают на юрфак. Поэтому вот когда будет время, когда на инженерной специальности будут в очередь стоять выпускники с Алтынбельга. Вот такой вот момент хотел бы так немножко поднять, рассказать, почему мы хотим не то, чтобы только для нашего университета, чтобы было хорошо, вообще для страны, для будущих наших поколений. Поэтому, пожалуйста, вот такая дискуссия. Как вы думаете, как развивать вообще привлекательность инженерной специальности? Александр Петрович, как вы считаете, вот, как развивать, интерес усиливать? Потому что вузы как бы на этом поле остаются одни. Просим производственников тоже как бы поддержать. Ваше мнение, пожалуйста. Ну, я думаю, тут видите, что, потому что дети разные. Я как-то в свое время, я же говорю, вот олимпиадами школьников занимался, в РШМШ, 165-й базовый у меня был. Вот я, ну и потом их привлекал, там в МГТУ, в Питер посылал. Вот. Ну, там как дети, они разные. Потом я уже заметил, если с РШМШ его хоть готовь, не готовь, он в технари не пойдет. Они хорошие, все, экзамены все сдают. Я его говорю, давай будешь холодильщиком заниматься техникой. Не, я пойду там в МГУ или это физтех. То есть они... Там ниже Таскентской, там математической школы. Там уже другие детки. Там они уже, когда я с ними уже разговаривал, они там почти группой там поехали в Питер, где-то 15 человек на холодильной машине. То есть другие. То есть тут от людей зависит.
И вот поэтому нам нужно работать со школами, не с такими элитными, которые не элитами, а вот академическими школьниками, которые хотят физтех и так далее. А вот именно такими как бы реальными технарями. Они там захотят, и у них как бы стимул есть, они как бы обучаются. Вот я вот на своей практике это убедился. Нужно такие школы подбирать. Ну, а так нужно подбирать людей, нужно индивидуально работать со школой. Выбирать школу и работать, подбирать людей. Я думаю, Александр Петрович, вы абсолютно правы в том, что, видимо, нужно вообще в школе рассматривать возможность, почему сейчас страдает среднетехническое образование, колледжи, скажем так, не так востребованы. Вот это вот, как говорится, все хотят получить высшее образование. Технические специальности и колледжи, вот профтехучилища, они как бы отстают, как говорится, в этом плане. Хотя мировая практика показывает, что 70% выпускников вот, за рубежом, они не стремятся получить высшее образование, они хотят получить среднетехническое и либо высшее образование, техническое образование. То есть, может быть, действительно в школе нужно как-то внедрять какие-то, не знаю, не урок труда называть, а какой-то расширить его и сделать какой-то такой солидный блок дисциплин, который дает возможность понять, что есть инженерные специальности вообще. Да, возможно, наверное, какой-то обзор профессий, инженерных профессий. Вот как сегодня Александр Петрович вот интересный доклад сделал, поэтому если вот по такому методу школьникам рассказать про наши специальности, я думаю, они бы заинтересовались. А вот, Жинспек, как вы думаете, я вот приглашаю наших гостей к дискуссии. Я могу говорить? Да. Да? Ну вот, все правильно замечено. В школах это было бы правильнее уже оттуда с раннего детства начинать уже как-то работать с детьми. Сначала в качестве пропаганды, допустим, да, чтобы проявлять интерес. Потому что знаю по себе и тех ребят, которые сейчас тоже так же, как и я, работают, моими коллегами. У нас у всех богатое детство. Именно богатое вот такими вот технологическими вещами насыщенное. Это через дяди, отцы, дедушки или просто во дворе какой-то в свое время дяденька, там сосед, как сказать, молодого мальчишка маленького впечатлил своим технологическим каким-то трактором, допустим, понимаете, или машинкой, вот может быть, ребята, не ребята, а вот люди из вашего старшего поколения, вы, наверное, тоже помните в детстве, как первый автомобиль во дворе появился у кого-то. Ну, это как мне отец рассказывал с его уст. На меня, например, большое впечатление отец повлиял. Вот. И тоже так же потихонечку со школы работать. А там в школах вообще вопрос очень глубокий. Нужно будет индивидуально каждому ребенку, я считаю, подходить, чтобы на руки по окончании школы он получал не только один общий аттестат на всех, а уже какая-то маленькая бумажка, на которой будет зафиксировано, что да, у этого ребенка есть склонность к электротехнике, у этого есть склонность к инженерии, у этого любовь к плотницкому делу. Понимаете, такой более расширенная палитра, особенно там в средних, в средней школе, чтобы уже закончив ее, можно было иметь на руках какое-то представление, куда ребенка больше тянет и какие в нем уже лежат задатки. Вот. Да, очень правильно говорит Чинспек, поддерживаю. Я хочу сказать, что привлекательность вообще инженерной специальности, вы замечаете, что, можно сказать, немножко по остаточным принципам мы иногда идем. Поэтому здесь страдает и выпускник в плане того, что вуз не успевает дать все возможности. И самое главное, должно быть вот это вот желание же быть инженером, быть механиком, быть... И это очень важно. Поэтому абсолютно согласен. Я немножко прокомментирую на казахском языке. В принципе, у нас время эфира уже выходит, поэтому мы, наверное, продолжим. Коротко на казахском языке суть нашей дискуссии хотел бы... Да, у нас еще есть гости, которые еще не говорили.
Мы их Да, знаем, да. Давайте представим наших следующих гостей. Руководитель студенческой лаборатории RoboLab Нуржан Жумахан. Нуржан, саған сөз. Нуржан, қалай естіліп тұр? Қайырлы күн, құрметті мектеп түлектері, құрметті ата-аналар. Менің дауысым естіліп тұр ма сіздерге? Естіліп тұр, бірақ көрінбейсің экран үшін. Жақсы. Мүмкін бір минут. Енді көрінді ма? Презентация. Демонстрация шықпай жатыр, Нұржан. Жақсы. Давай, онда келе. Иә. Дайынсың ба? Демонстрация әзірлеп. Давай. Иә, келесі Альманбетке бере бересіз ба? Дайындап қойын. Давайте мен келесі қонағымызға берейін. Руководитель студенческого клуба «Ренессанс» Болат Алманбет. Болат, сізге сөз. Саламатсыздар ма, құрметті түлектер, ата-аналар. Мен Ату университетінде «Ренессанс» деген клубтың жетекшісімін. Сіздерге естіліп жатыр ма? «Ренессанс» деген клубта біз студенттерді дайындаймыз. Ең бастапқы біздің мақсат «Ренессанста» ол бағдарламалық тілдерді дайындаймыз. Мысалы Android, iOS, C-Sharp, Java. Мен өзім веб-разработка мен айналысамын. Студенттерді сайт жасауға үйретемін. Сол клубта біз әртүрлі олимпиадаға қатысамыз. Егер сол біздің мамандықтарға түссеңіздер, сол клубтарға жазылуға болады. Және ол клубта жақсы білу мақсат емес. Егер студентте бізде желание болса, получается, біз дайындауға дайынбыз. Біз ол жерде ең басты мақсат клубтың жақсы білетін студенттер кішкене басқа студенттерді дайындайды. Ол бізде өзімізде арнайы кабинет дайындалған, сол клубқа арналған. Студенттер таңертеңнен кешке дейін сол кезде кез келген уақытта кіріп дайындауға болады. Ол кабинетте барлық компьютерлармен жабдықталған, және де ол кабинетте интерактивный доска, студенттерге барлық жағдай жасалған. Біздің кафедрада 15 компьютерлік класс бар, және екі моноблок орнатылған кабинет бар. Ол кабинеттердің барлығында да барлық программалар орнатылған. Сондықтан сіздерді өзіміздің мамандықта күтеміз. Рахмет көп. Енді Нұржанда бізде қазір экран қосылды ғой деймін. Иә, қосылды. Иә, қайырлы күн тағы да құрметті әріптестер, құрметті ұстаздар. Презентациясы жалғастыра берейін техникалық ақауларға байланысты. Есімім Нұржан Бейбітұлы, Алматы технологиялық университеті Рабалап студенттік оқу зертханасының жетекшісі болып табыламын. Рабалап студенттік оқу зертханасы 2016 жылы алғаш рет студенттердің қолдауымен жалпы факультетіміздің, университетіміздің талантты студенттеріне зор мүмкіндік беру үшін, инженерлік саланы дамыту үшін қазіргі 21 ғасырдағы технологияның, техниканың заманы болғандықтан осы салада өзін сынап көруге, және бағана айтқан тек қана теориялық білімдерін ғана емес, практикалық қолдана алатын өзінің мүмкіндіктерін сынауға зор мүмкіндік беретін зертхана. Зертхана негізінде 4 бағыт бойынша жұмыс істейді. Ол 3D модельдеу, мехатроника, оның ішінде электроника және бағдарламалы тілдер бойынша жұмыс істейді. Жалпы Рабалап студенттік оқу зертханасының тағы бір ерекшелігі қазіргі таңда еліміздегі ашылған студенттік алғашқы зертханалардың бірі болып табылады сол заманда, және де ол халықаралық, республикалық біздің Ресей қаласында өткен, ол Румынияда өткен, бізде Польшада өткен халықаралық жарыстардың біздің жеңімпазы болып табылады.
біз ең тағы да бір артықшылығы, тек қана жаңа Алманбет айтқан сияқты, біз студенттер білу маңызды емес, біз студенттерге үйретеміз. Келіңіздер, тек қана білім алып қана қоймай, сонымен қатар ғылымға, жалпы студенттік шақты қызықты өткізуге шақырамыз. Университеттің басшылығына үлкен рахмет айтамыз. Университеттің қолдау арқасында бүгінде біз шынымен де Қазақстанды ғана емес, шетелдерге шығып, сол мемлекеттерде Қазақстан намысын қорғап жүрген ғылым саласындағы, робототехника саласындағы бір жетістікке жеткен студент болуларыңызға тілектеспін. Рахмет. Рахмет саған, Нұржан. Нұржан, экранды қосасың ба? Демонстрация, презентация болады? Демонстрация жақсы көрейік, мүмкіндік болса жасаған кішігірім презентацияны көргеніміз дұрыс болатын шығар. Қосылды. Бізде сағатымыз шектеулі. Сонымен кішкене, былай. Экран көрініп тұр ғой, сіздерге? Көрінеді. Көрініп тұр. Презентациямызда, яғни біз бүгінгі таңдағы Рабалап студенттік оқу зертханасының қысқаша жағына таныстырып өтуді көздеп отырмыз. Тағы да, міне атап өткендей, Рабалап студенттік зертханасы 4 бағыт бойынша жұмыс істейді. Ол бағдарламалау тілдері, ол электроника саласы, ол мехатроника саласы, ол 3D модельдеу болып табылады. Мына суреттегі басты көрсеткім келгені, яғни біз тек қана сөз түрінде, жаңағы айтқан ауызша ғана, видео түрінде ғана емес, шынымен де студенттердің жарқын болашаққа деген, жалпы осындай проекттерге деген қолдаудың бар екен, және оны сіздер тек қана бір ғана кабинеттің төңірегінде емес, үлкен ареналарда, үлкен халықаралық додаларда сынап көруге мүмкіндік бар екен көрсеткім келді, және студенттерге қызықты болу үшін практикалық түрде жасаған біраз жобаларды көрсетіп отырмыз алдарыңызда. Бұл Алматы технологиялық университетінің 60 жылдығына арнайы жасалған IoT деп аталатын кофе құятын машиналар, халықаралық додада жеңіске жеткен Plane робот, яғни жобалары көрсетілген. Алғашқы студенттерді оқуға арналған бізде роботтар көрсетілген. Бағанағы атап өткен бұл Ресей қаласында өткен, Сочи қаласында өткен халықаралық IT олимпиадасының 3-ші орын иегері екен. Бұл халықаралық робофабрика олимпиадасының жеңімпазы екенін көрсеткіміз келген. Университеттің зор мүмкіншілік арқасында тек қана Ресейде болғанымыз, Ресей Федерациясының бірнеше қалаларында, Румынияда болған жарыстарда, одан кейін бізде Таиланд қаласындағы жарыстарға қатысқанды көрсеткіміз келді. Және тек кішігірім тағы да бір мотивация болсын, сіздер тек қана осы дүниелермен кабинетте айналыспай, ол медиаға шығуға мүмкіндіктеріңіз болады. Осы күнге дейін біз еліміздегі бұқаралық ақпарат құралдарының біразіне сұхбат беріп, өзімізді тұлға ретінде қалыптасуға мүмкіндік алдық. Сол жалпы кішігірім ақпарат, сіздерге көрсеткім келген нәрсе, әрдайым осындай көтеріңкі көңіл күйде, осындай боевой настроймен Алматы технологиялық университетке түсуге шақырамын, және сіздерді осы біздің керемет факультетімізде күтемін. Рахмет барлықтарыңызға. Рахмет саған көп Нұржан. Енді біз өзіміздің көрермендерімізді ұмытпайық. Осы жерде бізде сұрақтар келіп жатыр бізге. Айназым Нағашбай деген қыз сұрап жатыр. Сәлеметсіздер ме? Физика, химия таңдағандар қай корпуста оқиды? Сайранда оқиды ма? Жатақханалар бар ма университет? Осындай бір сұрақ бізге келіп тұр. Рұқсат болса мен жауап берейін, Алмади. Енді жалпы біздің факультет студенттер, жалпы университетте әсіресе мына бакалавриатта оқып жатқан студенттерге 80-ден 90%-ға дейін общежитие мәселесі қамтамасыз етілген. Сондықтан сырттан келген, басқа қаладан келген біздің бағанағы келешек студенттеріміз түгел жатақханамен қамтамасыз етіледі. Ол жақтан ешқандай күмән жемеңіздер, барлық жағдай жасалатын деп айтсақ болады. Енді жалпы физика болмаса, химия болатын болса, онда оқу корпустары бізде Сайран төңірегінде 2 үлкен корпус бар. Ат университетінің сол корпуста оқу жүргізіледі. Негізгі сабақтары. Рахмет көп. Енді біздің соңғы қонағымыз, есіліп тұр ма? Есіліп тұр. Біздің соңғы қонағымыз руководитель управления цифровизации города Алматы Конербаев Баян Қайратович. Баян Қайратович. Баян Қайратович. Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Саламатсыздар ма? Баян Конербаев, цифрландыру басқармасының басшысы. По поводу цифровизации
мы с вашим университетом уже активно работаем. Хотелось бы что подчеркнуть? Хотелось бы подчеркнуть то, что в рамках стратегии цифровизации Smart Almaty, вы, кстати, можете ее посмотреть на нашем веб-сайте digital-almaty.kz, изучить все дальнейшее направление. И здесь самое главное понять то, что вот в рамках стратегии мы сейчас ставим себе задачу именно создать возможности для развития именно для таких талантов, как вы. То есть если вы по профилирующим предметам типа химии, математики и физики имеете какие-то определенные задатки и компетенции, то здесь самое главное в рамках цифровизации надо понимать, что цифровизация сама по себе, она ничего из себя не представляет. Она имеет смысл только в рамках отраслевых компетенций. То есть если вы выходите не как цифровой специалист, а как отраслевой специалист с базовыми пониманиями технологических направлений всего нового, что творится в мире. Вот я сейчас очень хорошую презентацию по роботизации посмотрел. Рано или поздно мы все равно будем с этим пересекаться. Здесь самое главное, чтобы правильно вы со своей стороны определяли себе индивидуальный план развития. То есть, чтобы вы ставили цели такие, которые в дальнейшем бы в пределах года, 2-5 лет смогли закрывать потребности нашего города и нашей страны. Здесь хотелось бы подчеркнуть то, что есть веб-сайт, вы можете на него зайти, есть контакты там, можете мой email посмотреть, стратегию Smart Almaty взять. Если у вас есть какие-то вопросы, любые комментарии, не стесняйтесь, пишите, мы прям очень рады будем с вами взаимодействовать и отвечать. На любой email, который вы пишете, в течение 24 часов мы точно будем давать ответ. Поэтому я просто очень сильно хотел бы попросить вас, чтобы вы вовлекались, понимали то, что вот то направление, в котором вы работаете сейчас, и в котором вы учитесь, на самом деле очень потенциально и перспективно. Просто я бы еще второй момент такой не очень лицеприятно хотел бы подчеркнуть, то, что только 25% из студентов, которые закончили на IT-специальности, они работают по профилю. А все остальные уходят в традиционные сферы, которые, по идее, никак не связаны с технологическими науками. И это немного неправильно. Поэтому со своей стороны, пока у вас есть возможность, пожалуйста, сфокусируйтесь на каких-то определенных точках и технологических направлениях, которые бы вам были бы действительно интересны, чтобы вы в дальнейшем нашли себя именно в сфере IT-направления, именно в технологическом направлении. И чтобы вот этот период 4-5 лет магистерского и докторского образования, который вы получаете в профиле, чтобы он был максимально качественно полезен для вашего будущего. Все, я закончил. Спасибо, дорогие. Рахмет сізге көп. Я хочу напомнить, с нами был руководитель управления цифровизации города Алматы Конербаев Баян Хайратович. Так, как меня слышно? Баян, үлкен рахмет сізге, жақсы, успехов. Рахмет сізге, Салонздар. Бахадир Азимжонович, у нас время ограничено. Да. Давайте я вам предоставлю последнее слово. Завершающее слово за вами. А для наших зрителей я хотел бы напомнить, то, что у нас есть сайт нашего университета atu.kz. Вы можете все вопросы туда задавать, писать нам на почту, а также действует наш колл-центр нашего университета. Потому что время у нас ограничено, к сожалению. Естественно, мы на все комментарии и вопросы ответить не успеем. Но если вы позвоните в колл-центр, мы вас дальше уже прокоординируем. Бахадир Азимжонович, вам слово. Енді менің соңында айтатын сөзім, инженерлік мамандықтар, бағана дискуссия болды, сол мәселе бойынша өте үлкен қаражатты талап етеді университеттерден. Көп университеттер инженерлік мамандық ашқанымен сол мүмкіншіліктері жоқ. Біздің университетте, біздің басшылық осы оборудование, приборлар дейміз, программное обеспечение, программалар, солардың барлығын қамтамасыз етілген. Біздің басшылық соның барлығын түсінеді. Біздің ректорымыз Талғат Қырғызбекович өзінің мамандығы инженер, ол кісі де технолог. Сондықтан осы университетте болып жатқан жалпы проблемалардың барлығын өз студент кезінен бастап біледі, соның бәрін шешуге тырысады. Сондықтан менің айтарым қазіргі ата-аналарға, бітірушілерге, көп университеттерде бұндай біз университеттегідей жағдай жасалмаған. Соны ескерту керек. Егер біз келешекте
инженер болам деген жастарды тартатын болсақ, сонда осы бағытта ойлану керек. Қай университетте қандай техникалық база бар деп. Бағана қысқаша Савис Казич айтып өтті, Нұржан айтып жатыр, сондықтан Александр Петрович айтып жатыр. Соның барлығы бізде бар. Құдайға шүкір, университетіміз бұл жағынан қазір Қазақстан бойынша жетекші университет болып келеді. Соны ескертейін деген бір мәселе. Екіншіден, айтарым, мына қазір грантқа түсем деген студенттер бұл 13 июльден бастап 20 июльге дейін, 20 июль кіреді. Сол күнге дейін қазір құжат тапсырылады. Осы мерзімде тапсырған құжаттар грант алу мүмкіншілігіне ие болады. Соны ең маңызды бір сұрақ қой енді, соны айтып өтейін деген. Уважаемые наши гости, уважаемые наши абитуриенты, хочу отметить, что инженерные специальности – это то направление, которое имеет наиболее высокую перспективность. Мы должны выбирать профессию на ближайшие 50 лет, грубо говоря. То есть молодежь, которая сейчас поступает, она должна быть актуальна, их специальность, актуальна их профессия в ближайшие 50 лет. И я вам говорю, что с уверенностью говорю, что потребность в инженерах будет с годами однозначно расти, в специалистах, потому что все идет к тому, что большое количество населения Земли, глобальные проблемы вообще промышленности и регионов, геополитика, которая сейчас продолжается, она будет жесточайшим образом создавать сферу конкуренции в плане поиска работы, перспективы. И тот человек, который обладает инженерными специальностями, естественно, научными специальностями, будет всегда востребован. Вот это надо будет учитывать. Не буду критиковать другие специальности, ну, скажем так, гуманитарного характера. Я хочу сказать, что если хотите, чтобы ваши дети были действительно востребованы и самодостаточные, нужно выбирать инженерные специальности, связанные с производством. Особенно в нашем случае это мы направлены в сторону пищевой промышленности, поэтому я призываю. Я хочу от всей души поблагодарить наших гостей за то, что они уделили время для нашего университета. Всегда будем рады вас видеть в стенах университета. Как только карантин закончится, давайте друг другу пообещаем друг другу съездить, посмотреть производство, посмотреть университет, базу посмотреть. Мы бы с радостью вас всех приняли бы у себя в гостях. Спасибо большое, Альмади. Вам слово. Всем удачи, всем успехов. Да, в первую очередь хотелось бы всех поблагодарить, участников нашей конференции. Вот и пришло наше время к завершению. Также хотел в конце, я не устал напоминать, у нас действует сайт atu.kz, есть наша почта, колл-центр, пишите, звоните, мы говорим, до новых встреч. Всем до свидания и благодарим за эфир.